êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čăm rơ̆k mơ̆ng ênang. Snăn, alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dŭm đih mơ̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah. Drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam hruê anei, si ngă. Ñu čiăng snăk kơ Amêrik nao giăm ñu. Ñu pia đối tác quan trọng mới. Msĕ snăn. Si klei knŭk kna Yuăn klin čiăng kơ Amêrik nao giăm ñu, dôk mbĭt hŏng ñu. Snăn, diih kâo drei tìm hiểu Yuăn lač. Snăn, drei ksiêm, drei dlăng, iêp ksiêm, drei ƀuh yơh. Mrô sa ñu pia về mặt kinh tế, các khoản viện trợ lu snăk Amêrik brei kơ knŭk kna Yuăn klin kơ grăp thŭn msĕ snăn. Vốn ODA anei, vốn Ngân hàng Thế giới anei, vốn xóa đói giảm nghèo anei, djăp dŏ dô Amêrik tuh kơ Yuăn klin hơăi. Yua ya ngă ñu pia đối tác dŏ thương mại anăn, bạn tốt. Msĕ snăn. Ƀiădah kơ jih jang klei Amêrik brei. Si ngă, Yuăn klin hmư̆ mơh klei anăn. Drei ƀuh Yuăn klin amâo mâo hmư̆ ôh. Si ngă, drei thâo Yuăn klin amâo mâo hmư̆ msĕ si kâo lač mrâo anei drei ksiêm. Yuăn klin hruê anei ñu vi phạm nhân quyền rất là trầm trọng. Ih ƀuh yơh. Snăn, nhà báo độc lập, nhà báo không biên giới, djŏ knŏng Việt Nam ôh arăng hriê. Ñu pia, ti anôk bi blah prŏng. Msĕ si hruê anei. Ti čar Ukraine, tinăn tăm ñu nao mŭt. Ih mnah mnuih, ih mdjiê ƀuôn sang, ih mdjiê ñu pia yang ƀuôn hđeh hlăk, ñu čŭp jih, ñu mơĭt wĭt kơ čar ñu, ñu mđĭ jih jang dŏ anăn. Ala čar rŏng lăn ƀuh, msĕ si ngă nao mdjiê ti Bucha anăn ƀuh yơh. Si ngă Liên Hiệp Quốc lač trò hề của Nga, ƀuh yơh. Trò hề ñu lač. Dŏ trò hề, dŏ hài hước gơ̆, dŏ arăng čiăng tlao gơ̆ găp djuê êpul ah. Snăn arăng mnah mblah, arăng amâo mnah ôh. Anôk ƀuôn sang, anôk yang ƀuôn. Leh arăng kăn mă leh hđeh. Ba mđuĕ tinei, mđuĕ tinăn ba pơ čar Nga dih. Ih ƀuh yơh. Snăn jing ñu vi phạm lu mta knŭk kna msĕ si drei ƀuh Nga plah wah Ukraine. Snăn ñu pia nhà báo độc lập. Bi Yuăn klin dih nhà báo độc lập. Si ngă ñu huĭ snăk. Nhà báo anăn nao mdlưh ñu, ñu lač, nao bi rai ñu, nao kích động, nao hoạt động ngấm ngầm, mdlưh ñu, ñu huĭ snăk. Si ngă, diih kâo drei ƀuh yơh. Phạm Thị Đoan Trang đứng hàng đầu số 1, ñu mă leh. Nhà báo, mrâo anei nhà báo dŏ đỡ đầu, dŏ msĕ si phung đăo, đạo Phật ti Sài Gòn dih. Digơ̆ msĕ si dua čô luật sư bào chữa, čiăng brei phung msĕ si đạo Phật kbiă sang war si ngă. Knŭk kna cộng sản tìm mọi cách triệu tập gơ̆ yua gơ̆ tiếp cận phung dua anăn, čiăng mă krư̆ mtam mă krư̆ phung dua, ƀiădah si ngă. Êlâo Mi ƀŏk hĕ găp djuê êpul ah, nao čar Mi dih. Tơdah amâo ƀŏk ñu mă yơh. Anăn jing jih jang klei Joe Biden lač kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Si ngă. Ñu čiăng đối tác quan trọng điâo mă hnuă brei, tuh prăk mah kơ ñu lu snăk. Ƀiădah jih jang bruă yua ñu amâo hmư̆ ôh. Msĕ si dŏ Việt Nam Cộng Hòa lač, dŏ amai mduôn lač anăn. Hmei sa čô bò sữa, mă sữa hmei brei rông cộng sản hrăp leh. Ƀiădah klei hmei lač cộng sản amâo hmư̆ ôh, hruê anei hmei cắt đứt quan hệ ngoại giao, ih ƀuh yơh. Snăn yơh hruê anei. Joe Biden djăp dŏ dô brei kơ Yuăn klin Việt Nam. Gián đoạn jih hruê anei, kyua ya ngă, knŭk kna Yuăn klin amâo hmư̆ ih dlăng yơh. Snăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam mă krư̆ phung khua pô mtô, lu snăk Y-Krêč Ƀuôn Yă, Nai Blang, Y Pum Ƀuôn Yă. Leh lu mnuih mkăn đa đa. Leh Đinh Diêm čăm djiê hlăm sang war. Ih ƀuh yơh, msĕ si snăn. Leh lu klei mkăn đa đa. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam hruê anei. Si ngă. Ñu čiăng lŏ mă kngan, ñu čiăng đối tác quan trọng, ñu čiăng tuh prăk mah kơ ñu. Mdrŏng ñu, mâo dŏ ñu yua, mâo dŏ ñu ƀơ̆ng, mâo dŏ ñu sun ngăn. Msĕ si drei ƀuh vụ chuyến bay. Snăn yơh ñu čiăng. Ƀiădah Amêrik giới hạn leh hruê anei. Chính Joe Biden tăm lač Việt Nam amâo mâo tôn trọng nhân quyền, vi phạm nhân quyền rất là trầm trọng. Ya ngă. Khua pô mtô mă krư̆, pô mtô mă krư̆, khua pô mtô mă krư̆. Leh mă krư̆ wăt nhà báo độc lập, 39 čô. Leh mă krư̆ nhà môi trường pă čô. Msĕ snăn, ih dlăng. Snăn jih jang klei knŭk kna Yuăn klin ngă, lu snăk, lu snăk, vân vân và vân vân Yuăn lač. Leh si ngă, drei ƀuh, ñu pă, bắt cóc xuyên quốc gia, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, hriê mă Thái Văn Đường, ti ala čar Thái Lan anei. Ih ƀuh, mnuih dôk jưh đăp. Dơ̆ng nao pơ čar Mi ñu hriê mă yơh găp anei pô lah. Nhà báo ñu ăl snăk ya ngă, dưi phanh phui, dưi tố cáo jih djăp dŏ dô ñu ngă. Snăn ñu ngêñ snăk. Ih ƀuh êlâo kơ anăn leh pô, anăn drei ƀuh Trương Duy Nhất. Ñu bắt cóc Trương Duy Nhất đấy. Năm 2019 ñu bắt cóc Trương Duy Nhất. Mlan 3. Leh ruĕ tinăn, hruê anei 14 tháng 3 2023, bắt cóc Thái Văn Đường, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang bruă knŭk kna Yuăn klin ngă. Joe Biden ñu dưi jăk mơh. Toàn cầu ñu xem nhẹ mơh, amâo mâo ôh, snăn yơh jih jang klei anăn. Hruê anei ñu čiăng snăk Amêrik tiếp cận hŏng ñu. Ñu čiăng snăk jing các nguồn vốn msĕ si ODA anei, xóa đói giảm nghèo anei, các ngân hàng thế giới anei rót về kơ Việt Nam. Việt Nam prăk mah lu snăk. Ñu pia sung sa hoa. Yuăn lač ngồi mát ăn bát vàng. Dŏ anei ñu čiăng, ƀiădah hruê anei hạn chế kơ ñu, lŏ mâo ôh, yua ya ngă, lu mta leh. Snăn Joe Biden srăng nao trŭn anei. Ñu mâo lu mục đích, lu nguyên nhân. Mrô sa si ngă, bruă mtuh phao mdih anăn. Số 1 đấy. Leh mrô dua, kơ klei mă krư̆ phung pô mtô, khua pô mtô. Leh mrô tlâo kơ klei bang giao quan hệ giữa Mỹ và Việt Nam. Si ñu srăng jing ti anăp anei. Đó, jing tal tlâo. Tal pă, Việt Nam anei. Sa, dua, Nam Hàn. Tlâo, Đài Loan. Pă, ñu truh kơ msĕ si Philippines. Pă boh čar anei. Hoa Kỳ čiăng mkŏ mjing sa khối ñu pia msĕ si Bắc Đại Tây Dương, NATO, ñu iêu ti châu Á anei. Nhật djă ayŏng, ngă ayŏng khua, ih ƀuh yơh. Ya ngă ñu čiăng? Ñu čiăng ñu pia răn đe Trung Quốc ti Biển Đông, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Đó, jing hdră kơ klei Joe Biden srăng hriê, msĕ snăn. Ƀiădah kơ jih jang klei anăn drei kăp dlăng. Ñu pia đó là drei định hướng msĕ si drei ƀuh hdră bruă ñu snăn yơh. Ƀiădah drei ka dưi thâo. Si ngă, ih dlăng yơh. Ñu lač leh, jih jang bruă ngă, jih jang klei ngă msĕ si snăn sui leh drei ƀuh. Ñĕt ñu kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei si ngă. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hlŏng kơ hruê mlam anei. Jing jih jang bruă Yuăn lač dang dở hơăi, amâo mâo leh bruă. Ƀiădah drei kăp dlăng ti anăp anei kơ klei mtuh phao si ñu srăng jing. Msĕ snăn. Snăn êlan hdră, bruă dŏ Amêrik drei amâo dưi thâo ôh. Ih dlăng ƀuh, ƀiădah knhal tuč amâo ƀuh ôh. Ih dlăng amâo ƀuh ôh, jing knhal tuč jing mâo. Msĕ snăn. Ya ngă ih dlăng yơh. Ih ksiêm êlam, ih dlăng nik ih ƀuh yơh. Si ngă, thŭn 2000, êrah mnuih đoh jing êa noh ñu lač. Ala kpơ̆ng. Hđeh điêt êmông gu. Leh êmô êmŏng dôk mbĭt amâo mơ̆ng kđeh ôh. Čư̆ ñu đuĕ nao ti anôk thung lũng. Ñu dăp msĕ si êan, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn. Hruê anei drei kăp dlăng. Ya ngă. Ih dlăng amâo ƀuh ôh. Mưm mtam bloh. Ih dlăng ƀuh, ƀiădah amâo ƀuh amâo jing ôh. Msĕ snăn, ya ngă. Jih jang klei blŭ mâo êlâo leh. Ih dlăng yơh. Msĕ si drei ƀuh hruê anei. Si ngă, mtuh phao jing ñu pia ênuk bi blah ngă gơ̆, mtuh phao djŏ. Ya ngă, FULRO ƀơ̆t dliê, Pol Pot ƀơ̆t dliê, anăn yơh, ñu djŏ yơh dah êlĕnh blah. Ƀiădah amâo mâo ôh. Knhal tuč, phao amâo mtuh, mnuih amâo ƀuh, ƀiădah jih jang klei anăn jing mâo. Ti anôk ih thâo, hruê 11 mlan 6. Snăn yơh, ñu pia, msĕ si dŏ ñu srăng hriê, msĕ si mnuih knĕ, ñu tlĕ mă leh bi mdjiê, djŏ sĭt mtam yơh klei anăn. Anôk ih amâo tin ôh anăn, anôk ih amâo đing ôh anăn, tinăn yơh ñu. Anôk ih đăo, anôk ih đing, anôk ih thâo leh amâo djŏ ôh. Msĕ snăn, snăn jih jang drei kăp dlăng. Ti anăp anei hơăi, wăt bruă yang ƀuôn Đêga drei. Wăt jih jang kơ klei Yuăn klin dôk ktư̆ juă drei. Kơ klei Yuăn klin sun ngăn si ñu srăng jing. Ti anăp anei drei srăng thâo êdei ơ găp pul. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrang News dei. Lŏ si bdơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei.